I'd like to thank all of you for coming out in your busy schedules to attend the February monthly service in our church. We are presently in our second year of the 3 years, 1,000 days leading up to Oyasama's 140th anniversary, which will be held in January 2026. It is a season for us to make resolutions that will help us to follow the divine model that will bring joy to God the Parent and Oyasama. 来る2026年、親様140年祭までの3年1000日のうちの今年は2年目を迎えております。今こそ親様のお通りくだされた50年の雛形を私たちは少しでも近づけるよう何か一つ心定めをして140年祭までのあと2年間を親神様、親様に喜んでいただけるような取り方をさせていただきたいと思います。And today I would like to share with you the story of a 41-year-old follower named Mrs. M, who was stricken with Parkinson's disease. It tells us how, despite the doctor's prediction that she would never walk again, she abandoned her wheelchair after her first month in Shuyoka, the 3-month spiritual development course in Jiba. She'll be speaking in the first person. 本日はパーキンソン病を患った41歳の天教の信者さんであります M さんの話をしたいと思います。このお話は彼女がもう二度と歩けることはないだろうという医師の予測にもかかわらず、彼女は3ヶ月間の収容下に入学して1ヶ月後には車椅子を捨てたということであります。Last summer, I suddenly lost almost complete control of my body. For years, I've been having some problems with neuralgia and rheumatism. But this time, it was so different. My arms and legs grew weak and would not respond properly. My shoulders drooped forward, and I began to stoop when I walked. ここからは M さんのお話です。去年の夏、私は突然自分の体のコントロールをほぼ完全に失いました。私は何年も神経痛とリウマチに悩まされてきましたが、今回は全く違いました。私の腕と足は弱くなり、思うように反応しなくなりました。肩が前に垂れ、歩くときには前かがみになってしまいました。Before long, I could not even move without having someone lift me. The doctor informed me that I had contracted Parkinson's disease, an illness I had never heard of before. He told me he was not sure what caused it, but he was sure that it was degenerative and incurable. やがて誰かに体を持ち上げてもらわなければ体を動かすことさえできなくなりました。私は医者にパーキンソン病にかかっているということを告げられ、これまで聞いたこともない病気でした。医者は何が原因かはわからないが、耐火性のものであることは確かだと私に言いました。そしてこれは不治の病であるということです。Still bent over, I frantically visited one hospital after another, hoping to find a doctor who could help me. All any of them could do for me was to give me some packets of medicine. In the meantime, my condition continued to deteriorate. Desperate, I tried everything I could think of: acupuncture, infrared therapy, health foods, but none of these gave any relief. 私は腰をかがめたまま助けてくれる医者を見つけようと必死で次から次へと病院を訪ねました。そのしてくれた私にしてくれたことはただ薬を処方するということだけでした。その間にも私の状態は悪化の一途をたどっていました。私は絶望的になり、針治療だとか赤外線療法だとか健康食品など考えられるすべてのことを試しましたが、どれも症状を和らげることはできませんでした。Fear began to take hold of me. My whole world turned to darkness as my outlook for the future became increasingly bleak. It now seemed as if there were indeed no cure available, and in this condition I would only be a burden to my husband and children.
my thoughts veered toward the idea of dying, of taking my own life. 恐怖が私を襲い始め、私の将来の見通しはますます暗くなり、私の世界がもやもやと見えなくなってきました。もう治療法は本当にないように思えて、この状態では夫と子供たちに負担をかけるだけだ。私はもう死ぬこと、つまり自ら命を絶つということを考え始めました。One day, when the head minister of my Tenrikyo church and his wife came by to administer the Sasuke, the divine grant, they urged me to enter Shuyoka, the 3-month spiritual development course offered by Tenrikyo Church headquarters in Tenri. Nevertheless, I could not bring myself to consent. ある日、私の所属する教会長夫妻が私にお授けのお取り次ぎをするためにやって来られました。教会本部の3ヶ月の心の修をする収容家に参加しませんかと勧めに来られたんです。にもかかわらず私は同意することができませんでした。Though I had already been a yoboku, a church member who has received the truth of Sasuke for 18 years, my faith was still shallow to say the least. Still unresolved, my condition gradually worsened. Then in January of this year, my head minister confronted me, saying, God the Parent has given you this guidance to draw you to serve during the present season of the anniversary of Oyasama. To respond to this hastening of God, you have no choice but to enter Shuyoka, the 3-month spiritual development course. How long will you remain complacent with your spiritual immaturity? Come out of your cocoon, Mrs. M, and grow up into a mature seeker of the faith. 私は養牧、すなわち天理教の信者になってすでに18年も経っていましたが、正直言ってまだ信仰が浅かったです。それでも治らないまま私の状態は徐々に悪化していきました。そして今年の1月に会長さんが私にこう言ったのです。この親様年祭の旬に親神様がお手引きくださっているんだ。この親神様のお説き込みに応えるには選択肢はありません。収容会に入りましょう。あなたはいつまでも自分の信仰の未熟さのぬくもりに浸っているつもりですか。殻から飛び出し、殻から出て信仰に目覚めてください。His words shook me out of my dream. The next day I went to his church to pray and to tell him that I made up my mind to enroll in Shuyoka. My body was still disabled, but my mind had become extremely light, now free of the burden of fear that had been oppressing it. 会長さんの言葉で私は夢の世界から抜け出しました。翌日、私は教会に参拝に行き、そして収容科に入学する決意をしたことを会長さんに伝えました。私の体はまだ障害を残していましたが、心は非常に軽くなり、それまで心を圧迫していた恐怖の重荷から解放されました。On May 25th, I returned to Jiba with my head minister. He administered the Sasuke to me in the ponderous sanctuary, where I sat in tears, repenting that I had been so slow in pursuing spiritual maturity. How could I have let all those years go by without making some effort? Once Shuyoka began, I realized that it was not going to be easy for me, unable to walk with the others. I always had to have someone push me in my wheelchair. Instead of being able to join others in their chores at the dormitory, I always had to get them to do things for me. I began to worry that I will not be able to stay the 3 months required to graduate. 5月25日、26日は本部の月並祭の前日ですね。私は会長さんと共にお地盤に帰りました。そして教祖殿で私にお授けを取り次いでくださいました。そこで私は涙を流しながら座って自分の心の聖人の足りなさを悔い改めました。私は何もできずに、そしてどうやって
日々を過ごしてきたのでしょう。週4日が始まると、それは私にとって簡単ではないことが分かりました。他の人たちと一緒に歩くことさえできず、いつも誰かに車椅子を押してもらっていました。詰所では他の人たちのしているヒノキシのお手伝いをすることができず、いつも彼らに何かをしてもらうばかり。私は終了するまでの3ヶ月間をここはとても滞在できないのではないか、3ヶ月間もここにはとてもいられないのではないかと不安になりました。There were so many times when my physical disability got the best of me. I would lose courage and become disheartened time and again. Yet each time, the sincerity of those around me lifted me up with renewed encouragement. Their eagerness to help me, taking turns pushing my wheelchair, brought tears to my eyes. How fortunate I was. I strove to replace my mind with a mind that was humble and kind to others. Even such small efforts as I was able to make were soon rewarded by God's swift blessing. My body grew lighter and lighter each day. 具体的な障害が私を苦しめたことは何度もありました。この体のこの障害が私を苦しめたことは何度もありました。何度も勇気を失い、落胆していました。しかしそのために周りの人たちの誠実さが新たな励ましとなって私を元気づけてくれました。交代で車椅子を押して私を助けようとする彼らの熱意に涙があふれ、私はなんと幸せ者なんでしょう。私は自分の心を低く人に優しい心で接することができるようになれるよう努めました。心の持ち方を変えることで神様はすぐに良い方向へと導いてくださり、私の体は日に日に軽くなっていきました。On June 20th, toward the end of my first month in Shuyoka, I suddenly felt well again. I got out of my wheelchair and tried to walk, and I did walk. In fact, I ended up pushing my own wheelchair back to the dormitory myself, a distance of almost 2 miles. From that day on, I have never ridden in a wheelchair again. 週8日での最初の1ヶ月が終わりに近づいて6月20日、再び私は突然元気を取り戻しました。車椅子から降りて歩いてみると歩けました。実際私は車椅子を自分で押して約3キロ離れた詰所まで帰ったのです。その日以来私は二度と車椅子に乗ることはなくなりました。I went to the East Worship Hall and knelt down, my forehead touching the tatami mat floor. My eyes were filled with tears and my heart was filled with a sense of gratitude that I had never felt before. Over and over I sobbed, God the Parent, Oya-sama, thank you so very much for this wondrous blessing. My mother continued to visit our church each day to offer worship on my behalf. My three children at home also gave me constant encouragement, telling me, Mom, don't let this illness get you down, because we're praying to God the Parent to make you better again. When my husband came to visit me in July, I was so happy to be able to walk with him shoulder to shoulder around the corridor that connects the sanctuaries. 私は東礼拝殿に行き、額が畳の床につくようにひざまずきました。私の目は涙でいっぱいで、これまで感じたことのない感謝の気持ちで心はいっぱいになりました。私は何度もすすり泣いて、親神様、親様、この素晴らしいご守護を本当にありがとうございますと申し上げました。母は私に代わって毎日教会へ日産を続け、うちにいる子供たちも3人の子供たちも、お母さんこの病気で落ち込まないでね、私たちは親神様に元気になってくれるよう祈ってるからといつも励ましてくれました。7月に夫が私を訪ねてきた時には、神殿をつなぐ回廊を肩と肩とは並んで2人で組んで歩いて一緒に歩くことができ、とても嬉しかったです。When I saw my head minister on his last visit, he told me, it was good that you returned to Jiba. Now you have seen the truth of the Jiba. Now
You know the preciousness of Oyo-sama's anniversary season. But the real test still lies before you. Can you nurture the seed of this blessing so that it blossoms into genuine faith? 会長さんが収容中の最後の面会に来てくださった時に、おじばに帰ってきてよかったね、これでおじばの義がいかに尊いものであるか、この年祭の時春がいかに貴重なものであるかが分かりましたね。しかし本当の試練はまだこれからです。神様からいただいたご守護の種を育んで本当の信仰に目覚めることですと言われました。 Yes, I swear I will. I will do everything I can to become a true yoboku. Here we see the wondrous blessings of God the Parent bestowed on the mind of sincerity, the mind that truly repented and resolved to save others, and the sincerity of Mrs. M and those around her. Please take this story into your hearts and make your own resolutions to serve God and save others in this seasonal time. はい、会長さんにそう言われまして、はい、そうします、誓います。本当の養牧になれるのなら何でもします。全力で頑張ります。心から悔い改め、人を助ける誠の心で、私はご指導をいただいたのです。というMさんのお話ですが、皆様方もどうかこの話を心に留めて、人々を助けるという心定めをして、この旬をこの140年祭に向かうあと2年のこの旬を通らせていただきましょう。Thank you very much for the coming session. I'll just remind you that our 90th anniversary is this year, already coming up on June 9th. It's our regular monthly service day. The service will be held here, but our reception will be held at Tenrikyo Center afterwards. In preparation for the 90th anniversary, we are conducting a monthly service practice every first Saturday at 6 p.m. at Pearl Church, right after the evening service, 5:30 evening service.